Kotor lagi laju dak sudah ngaku. Kau tu sudah-sudah gawe ngoceh, dak sudah-sudah. Yo wajar kalau ngoceh gawe kau pulo. Lah aku ni begawe rajin. Apo nak ngoceh terus rajinnyo? Dah. Kau, aku ni ngopi belum, kau nak gawe, capek gawe nyo tempat ni. Tambah hari tambah kotor, tambah kau ni pulo. Kalau dah ngopi, lah hitam ngopi, jadilah. Banyu putih lah suku kau hidup. Cuma jangan cak itu pulo, itu ngopi nang manis pulo aku ni. Dak pantes. Oi. Tahu budak baru kan? Tahu budak baru. Nipo itu kan? Iyo. Oi, budak itu boleh lah, kalau kita kowe. Pagi-pagi lah datang. Begawe ngesil budak itu. Lemak lah budak itu pokoknyo. Rajin lah budak itu. Kau kasih tau kau, apo? Kasih tau kau be, dak be? Tumben tu kan. Tumben kau galak nunjuk aku tahu. Ado apo? Cak ini ya dak? Yo. Kalu budak baru tu jangan meligo kau puji, jangan meligo tinggi-tinggi ke. Bahayo budak tu. Galak mesak malah emang kau tahu. Mesak mano? Idak, aku galak. Sudah, aku galak ngobrol samo dio. Selesai begawe, galak ngobrol dengan dio. Pokoknyo lemak lah, budak ni dak mesak malah yo ni. Itulah kau percayo, ya dak? Kau cik ado ya? Palaknyo. Lah. Apo mak itu? Nah, itulah, entah kau puji-puji, mesak palak dio.